بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза хилла волчу Дала беркате бойла вайна хьан хилла болуш болу я шахӀру Рамадан беркате бутт. Веза хилла волчу Дала беркате бойла яра Къуръан бутт бу аьлла шена цӀе яьккхина болу. Шена чохь бархӀ ялсаманин неӀарш Дала хьа а йоьллуш, ворхӀе жоьжахатин неӀарш дӀа а къовлуш, шайтӀанашна гӀоьнарш тухуш, кху чохь йина йолуш йолу Ӏамал Дала эзаруза эггара кӀезга сов йоккхуш, жоьжахатенах, жоьжахатин цӀарах нах хьалха а буьтуш, ялсаманенца Дала кха а боккхуш, беркате беана хилла болу я шахӀру Рамадан бутт Дала ийман лойла-кх вайна хӀара лара а, тавфикъ лойла вайна хӀара лара а, кху чохь Ӏамал-Ӏибадат дан а. Дала беркате бойла яра. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болуш болу нах, كتب عليكم الصيام, парз дина тӀедехкина шуна марханаш, كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Шул хьалха дӀабахана болчарна парз дина тӀедахкарх терра, марханаш парз дина тӀедехкина шуна, шу хила а хир долуш, Делах кхоьруш. Цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, аша марха кхабар бахьана долуша, шу Делах кхерарехь совдовр ду, Дела везарехь совдовр ду, Дела хьахорехь шу совдовр ду боху маьӀна ду цуьнан. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, марха муха Ӏибадат ду хьуна аьлча, массо а еш йолу Адам-пайхамар бераш еш йолуш йолу Ӏамал Дала боху аьлла, аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Массо а Адам-пайхамар бераш еш йолуш йолу Ӏамал царна ю марха доцург, марха шен ду, ша бийр бу цунна бекхам аьлла. Цуьнан маьӀна кхидӀа йолуш йолу Ӏамалш ма ю Далла еш. Кхунна маьӀна дан хӀун ду техьа аьлла, хаттар дичи, цигахь луш жоп ду-кх, кхана къематдийнахь бен хуур ма дац, боккъала а Дала мел бекхам луш бу, тӀаккха марха кхаьбна хилла волчу стагана аьлла. Оццул а боккха диканца бекхам бу Дала кечбина марха кхаьбна волуш волчу стагана, кхидӀа йолуш йолу Ӏамал, хӀара Ӏамалехь хӀара ял хир ю хьуна, хӀара Ӏамалехь хӀара ял хир ю хьуна аьлла ягареш, цунна дуьхьал багарбеш бекхам бу. ТӀаккха мархина а цхьацца дагардеш хӀума ду, делахь ма-барре болуш болу бекхам. ТӀаккха боккъала Дала мел лур болуш болу мел ял иза къайлахь бисина бу боху, Дала кхана къематдийнахь бен гучубоккхур болуш бац кхин болх. Дала декъала дойла вай, веза хилла волчу Дала. Вайна мархин хьокъехь дуккха а хеттарш хуьлу. Марха важиб хьанна тӀехь ду техьа, мархин рукнаш муха ю техьа, марха дохар муха ду техьа, марха кхабарехь долуш долу суннаташ хӀун ду техьа, марха кхабарехь долуш долу карахӀаташ хӀун ду техьа, марха ца кхабар бехказлонаш хӀун ю техьа, бехказло йолуш висинчунна доькъуш кхаба деза техьа, тӀаккха каппарат дала деза техьа, хӀун ду техьа бохуш дуккха а хаттарш хуьлу. Цундела иштта Дала вайна беллачу кхетамехьа, цунах долуш долу хӀума дуьйцур ду-кх вай, иншааллахӀ. Эггара хьалха марха важиб хилла тӀедугӀуш верг мила ву? Иза бусулба стаг ву аьлла. ТӀаккха керста стагана тӀе хӀунда ца дугӀу иза аьлча, керста стаге и марха хоттур дац боху маьӀна дац цунна боху, царна Ӏазап лур ду боху маьӀна ду цунна. Амма ийман диллина иза мел вацахь, ийман дилар бух бу аьлла. Оцу ийман дилар, бусулба валар бух тӀедугӀуш ду тӀаккха ламаз а, марха а, закат а, хьаьж а, иштта и белхаш цу тӀедугӀуш ду. Бухахь диллина ийман доцуша, кхуза тӀехь долуш долу марха важиб дац боху маьӀна ду цунна, но эггара хьалха цунна тӀехь важиб дерг иза иймане вар ду, иза цул тӀаьхьа марха кхабар а, ламаз дар а, кхидӀа дерш цу тӀедугӀуш ду аьлла. Цундела марха хьанна тӀехь ду аьлча, эггара хьалха олуш дерг иза бусулба стагана тӀехь ду. ШолгӀа 15-ра ваьлла волчунна тӀехь ду. 15-ра валар иза, тӀаккха вай мазхӀабехьа божаберий а, зудаберий а, кхечу мазхӀабашкахь долуш долу хӀумангахь кӀезиг дукха башхалла хуьлуш хӀума ду. Цуьнан маьӀна цхьадолчу мазхӀабехь 15 шо кхачар царна ду 15-ра валар. Вай 15-ра валар олу цунаха, иза булугӀе кхачар. БулугӀ бохуш дерг иза кхачам болуш долуш долу оцу шен бараме кхачар. Иза 12 шо кхаьчна хила а тарло, 11 шо кхаьчна хила а тарло, иза божаберий, иза гӀенах Ӏехаварца ду аьлла, зудаберий иза бат чохьа ламаст деш йолуш йолу хан ю, зударий, иштта и хьал тӀедарца ду аьлла. ТӀаккха оцу хенан чохьа марха кхабар перз хила тӀедугӀуш ду. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «رفع القلم عن ثلاثة», кхаанна тӀера къолам хьалайбина хьуна аьлла. «عن الصبي», беран тӀера хьалайбина бу хьуна къолам, «حتى يبلغ», иза 15-ра даллалц. «وعن النائم», наб кхетта волчун тӀера хьалайбина бу хьуна къолам, «حتى يستيقظ», иза сомаваллалц. «وعن المجنون», жинаш Ӏехийна хьерваьллачун тӀера дӀаайбина бу хьуна къолам, «حتى يفيق», иза меттаваллалц аьлла. ТӀаккха цундела кхузара хьадаьккхина маьӀна ду иза 15-ра ваьлла хила веза бохуш дерг. КхозлагӀа дерг العقل, шен хьекъал чохь хила веза и стаг. Шен хьекъал чохь хила веза бохучунна кху хьалоцуш дерг хӀун ду? Жинаш Ӏехийна хила иза, я жинаш Ӏехийна воцуша хьекъал чуьра дӀаваьлла, вон а хилла вахьа воьжна, я коме хила иза, я иштта лазар тӀедеана, хьекъал чуьра дӀавалар ду-кх цуьнан маьӀна. Жине хьу кхетар и ша ду, хьекъал чуьра, тӀаккха мох тӀеяр олу-кх цунах вайнехан маттахь, мох тӀееана вахьа вожар. Иза хьекъал чуьра дӀавалар боху маьӀна ду цуьнан. «من زال عقله بجنون». Жине хьу тӀе а еана, шен хьекъалах дӀаваьлларг, хьекъал дӀатилларг. «لا يجب عليه الصوم», цунна тӀехь марха важиб дац хьуна. «لما ورد في حديث», хьадисехь деана долчун дуьхьа, Ӏелас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, вайнца пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам, вайнца хьалхо дийцина долу хьадис ду иза, ша шен хьекъал чохь воцучунна тӀехь тӀера къолам хьалайбина хьуна и меттаваллалц бохуш долу хьадис дарий, оцу чуьра хьадаьккхина ду и хьукма. «وإذا أفاق المجنون», нагахь санна и жинаш Ӏехийнарг, жинаш галваьккхинарг иза меттавеанчу хенахь, «لا يلزمه قضاء ما فاته في الجنون». И жине хьу йолчу хенахь цо ца кхаьбна долу марханаш и доькъуш кхаба дезаш вац хьуна боху. «سواء قل أو كثر», кӀезиг далахь а вац хьуна, дуккха а далахь а вац хьуна. «وسواء أفاق بعد رمضان أو في أثنائه». Бен дац хьуна боху, мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа и меттавогӀахь, я мархий бутт юккъе, мархий бутт боьдучу хенахь цу юккъехь иза меттавогӀахь а, цо и хьал тӀедеана долчу хенахь цо ца кхаьбна долу марханаш цо юха кхаба дезаш дац хьуна боху. ХӀунда аьлча бехкам бу, тӀаккха марха важиб хила тӀедугӀуш волуш волу саг муха хила веза аьлла дуьйцучу хенахь, бусулба хилар, 15-ра ваьлла хилар, хьекъал чохь хилар аьлла. «أما المغمى عليه», амма бакъду боху, иштта лазар тӀе а деана, хьекъал чуьра дӀа а ваьлла, вахьа воьжнарг, цхьа лазар кхетта, хьекъалах галваьлларг. Жине хьу ца юьйцу кху хӀинца. Кху дуьйцуш дерг я лазийна хийла, я кхечу агӀор хийла, я цӀеххьаша цхьа кхидӀа долуш долу лазор дацахь, кхидӀа долу лазар тӀе а деана, без сознания вожар олу-кх оьрсийн маттахь, сознание чуьра дӀавалар, хьекъал чуьра дӀавалар. И санна волуш волу саг, «الذي زال عقله بالإغماء». Вайнехан маттахь, мох тӀееана вахьа вожар олу-кх цунах. «فلا يجب عليه الصوم», хьуьлла оьгӀазвахар мох яц кху юьйцуш верг. Иштта цхьа лазар тӀе а деана вахьа вожар. «فلا يجب عليه الصوم», цунна тӀехь а важиб дац хьуна марха, «في حال الإغماء», иза оцу хьолехь мел ву. «لأنه لا يصح عنه», хӀунда аьлча оцу хьолехь хилча, цхьа а марха кхобийла ма дац цунна боху. «فإذا أفاق», и меттавеача, и вай вуьйцуш верг, хӀинца вай вуьйцуш верг, я комехь хийла иза, я без сознания вахьа воьжна хийла иза, и меттавеача, «وجب عليه القضاء», цо доькъуш кхаба деза хьуна боху. Хьуьлла жине хьу тӀедеанарг санна вац яра, кхузахь кху доькъуш кхаба деза хьуна боху. «لأن الإغماء مرض», хӀунда аьлча кхунна вахьа вожар иза лазар дара боху тӀедеанарг. ТӀаккха, «والله تعالى يقول», лекха волчу Дала баха а ма боху, «بسم الله الرحمن الرحيم، فمن كان منكم مريضا», мила валахь шух цомгуш хилларг, «أو على سفر», я некъ тӀехь хилларг, «فعدة من أيام أخر», цунна дагардар ду хьуна кхечу деношка, доькъуш кхаба деза хьуна цо аьлла. Юха некъаца дерг а вай хӀинца жима дехьа юха хьахор ду вай. «وإذا نوى الصوم», нагахь санна цо нийят динехь боху марха кхабар. «ثم أغمي عليه», цул тӀаьхьа дийнахь вон а хилла вахьа воьжна, «في بعض النهار», денахь цхьана декъан чохь марха кхаьбна цо, вукху декъан чохь вон а хилла вахьа вуьйжи-кх иза боху. «فيصح صومه», цуьнан марха мегаш хир ду хьуна, «ويشترط الإفاقة», бакъду бехкам беш ду хьуна иза меттавар, في جزء من النهار». ТӀаккха оцу денахьа цхьа долуш долуш декъахь меттавар бехкам болуш ду хьуна боху. «ولا يؤثر الإغماء على الصوم إذا أفاق لحظة من النهار». Иза оцу дийнахьа цхьана бӀаьргадангӀар тӀетухуш барамехь кӀезиг веана иза хьан меттавеанехьа, и вахьа вожаро цунна мархана зе деш дац хьуна, марха мегаш хир ду хьуна цунна. «فإن لم يفق نهائيا», нагахь санна ванне ца вогӀуш цу дийнахь и метта ца веанехь, «بطل صومه», цунна марха духур ду хьуна боху цо. «أما إذا نوى الصوم», тӀаккха, масала, цхьаммо марха кхабар нийят дина, «ثم جن», цул тӀаьхьа дийнахьа жине хьу тӀедеана цунна, «فيبطل صومه», цунна марха духур ду хьуна боху. «لأن الجنون عارض», хӀунда аьлча и жине хьу тӀедогӀуш ду, «يسقط التكليف», и марха тӀаьхьа хилар тӀера дожош ду цо боху. Иза хьанах тера ду хьуна аьлча боху, масала, марха леци боху зудчо. ТӀаккха дийнахьа шен баттахьа ламаз духуш долуш долу хьал тӀедеа цунна дийнахь. Оцу дийнахь и цунна марха дохарх терра, марха духуш ду хьуна цунна а боху. БиъазлогӀа болуш болу беркам а важиб хьанна тӀехь ду марха бохуш вай дуьйцучу меттехь? «النقاء من الحيض أو النفاس». Яра хӀинца вай жима хьалхо хьахдина хилла долуш долу, зударшкахь хилла долуш долу хьал ду, я доьзалхо дуьнен чу ваьлла, тӀаккха ламаз дан йиш йоцуш долуш долу 40 буйс, я 60 буйс бохуш долуш долу хьал хила иза, я бат чохь ламаз дан йиш йоцуш долуш долу хьал хила иза, хьайзи нифас олу цунах. ТӀаккха оцу шина хьолаха хӀара бехкам зударех хьакхалуш бу, оцу шина хьолаха и зуда цӀена хилар ду. ТӀаккха и ши хьал цуьнгахь далахь, важиб дац цунна тӀехь марха кхабар, амма доькъуш кхаба деза цо боху. Иза Ӏайшата дийцина, Дела реза хила цунна: «كنا نؤمر بقضاء الصوم», тхайга амру дина дара марха доькъуш кхаба, «ولا نؤمر بقضاء الصلاة», тӀаккха амру ца динера тхоьга ламаз доькъуш де аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Ламаз хӀора дийнахь дан дезаш ду, цундела цигахь бехказло хилла, оцу хенан чохь, оцу хьолехь яьлла йолуш йолу зудчунна, масала, оцу хенан чохь цо ца дина долуш долу ламаш цо доькъуш дан ца деза аьлла. Амма, масала, марха доькъуш кхаба дезий, кхаба деза аьлла. ХӀунда аьлча шарахь цхьа Ӏозби бохуш бац аьлла, шахӀру Рамадан, мархи бутт. ПхоьазлогӀа болуш болу беркам: «القدرة على الصيام», и марха кхаба ницкъ кхочуш хила веза и. Важиб хьанна тӀехь ду бохуш вай дагардеш долчу, тӀаккха бехкамаш юкъахь эггара хьалха бусулба хилар, пхийттара ваьлла хилар, хьекъал чохь хилар, тӀаккха зударех хьакхалуш долу хьал ду, нифасех а, хьайзех а цӀена хилар. ПхоьазлогӀа ницкъ кхочуш хилар марха кхаба. Муха ницкъ кхочуш хилар? Масала, я воккха хилла, ницкъ ца кхочуш иза валахь, тӀаккха я лазар тӀедеана, я кхидӀа долуш долу лазар долуш, масала, дегӀаца цхьа лазар, сахар хила иза, астма хила иза, я лоьраша, яра молха ахь ца леладахь, давленица хьуна доккха зе дан тарло хьуна аьлла, иштта шен и лазар долуш хила иза, цхьа наггахь хьалайолуш йолу давлени ца юьйцу кхо, наггахь хьаладогӀуш долу сахар ца дуьйцу кхо. ТӀаккха иштта лазар долуш болу нах я воккха хиларца, я лазар хиларца, ницкъ кхочуш хилар бохуш дерг кху юкъа догӀуш ду. «إذا كان الشخص», цундела ницкъ кхочуш хила веза боху кхо, марха кхобуш волу стаг. Оцу стагана тӀехь важиб ду. Ницкъ кхочуш вац иза, лазар хила, воккха хила иза. Цунна тӀехь важиб дац. Важиб доцуш волчо хӀун дан деза тӀаккха? Иза а хӀинца вай дуьйцур ду, Дала мукъ лахь. «إذا كان الشخص عاجزا عن الصيام», нагахь санна дегӀ далахь, марха кхабарах гӀорасиз долуш, «فلا يجب الصوم عليه», цунна тӀехь дац хьуна, важиб дац хьуна цунна тӀехь марха. Муха? «كالشيخ الكبير», воккхачу стагах тара, «الذي لا يطيقه», и воккха стаг ву хьуна иза, и марха кхаба ницкъ ца кхочуш волу. «أو تلحقه مشقة», я цхьа хало шена тӀейогӀуш, марха кхаба волавелча кӀелвуьсуш. «أو مريض», я цомгуш верг ву хьуна иза, «لا يرجى برؤه», оцу лазарах хьалхаваларе са ца тийсуш. «لأن الصوم يجب على من يقدر عليه», хӀунда аьлча и марха долун дера ша перз долуш ницкъ кхочуш волчунна тӀехь. Ницкъ кхочуш волчунна тӀехь. Цунна тӀехь ду иза важиб боху. Цундела воккха хиларца, хан дӀаяхарца, тӀаккха кхаба ницкъ ца кхочуш цунна, я кхаба волавелча хало тӀейогӀу цунна, иштта цунна дегӀ кӀелдуьтур долуш, я цомгуш ву иза, оцу цамгараха сатийсарна, тӀаккха дог ца дохуш. Оцу и сага цо, тӀаккха марха кхобур дац. Нагахь марха кхаба а кхаьбна, и стаг лийр волуш валахьа, иза Далла гергахьа бехке хила а тарло, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة», шайн догӀмаш хӀаллакьхиланчу ма кхийса аьлла. ХӀаллакьхиле дӀа ма вала, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь бехказло йитина. Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعل عليكم في الدين من حرج». Дала шуна динехьа хало тӀе ца йиллина боху. Хало ца йина ша боху Дала. КӀелвиш волуш волу стагана бехказло йитина. Хьуна тӀехь важиб дац, амма тӀаккха цо хӀун дан деза? И санна волуш волу стаг ву, хӀора ша ца кхаьбна долуш долчу ден тӀера каппарат дала деза. Доькъуш кхабар дац цунна тӀехь, хӀора ден тӀера каппарат далар ду. Каппарат мел ду техьа аьлчи, цхьа мудд олу цунах, иштта куьйга керахь долуш долу, окху шахьар чохь дукхах вай бууш болчу кхачех долуш долу буьртиг бу иза аьлла. Дукхах вай дууш дерг бепиг хилчи кӀа хуьлу иза тӀаккха. Дууш долу кӀа хуьлу иза хьуьлла цхьа, хьуьлла котамашна, кхечанна тасбе пайдан долуш долу кӀа а дац кху дуьйцуш дерг. Иза цунна барам мел бу техьа, 650 грамм бу аьлла, цунна барам. ТӀаккха вай мазхӀабехьа иза ду хӀора ша ца кхаьбаш долуш долчу ден тӀера и барам тӀаккха кӀа лур ду цо аьлла. Ахчанца дала мегар дуй техьа аьлчи, цигахьа Абу Хьанифат мазхӀабан тӀе товжа а веза, Абу Хьанифат мазхӀабан тӀе тевжаш хилчи, церан каппарата ах сахь ду. И ах сахь церан сахь хуьлу тӀаккха. Церан сахь мел хуьлу? Вай санна сахь ца хуьлу иза, 4 кили сов эккхаша, тӀаккха сахь хуьлу церан сахь. وقال ابن عباس رضي الله عنهما. Дела реза хуьлда Ӏаббасана, цуьнан кӀантана Ӏабдуллахьана а. Цо элира боху, яра къамел хьадашаг Бухари: «الشيخ الكبير», воккха стаг, «يطعم عن كل يوم مسكينا», хӀора ша ца кхаьбначу денаха, тӀаккха мискачу стагана яа хӀума яор ю цо аьлла. Абу ХӀурайрато дийцира, Дела реза хуьлда цунна: «من أدركه الكبر», воккхалла шена тӀедеанарг, «فلم يستطع», ницкъ ца кхаьчнарг, «صوم رمضان», мархи бутт кхаба, «فعليه», цунна тӀехь ду хьуна, «لكل يوم», хӀора денна, «مد من قمح», кӀаха цхьа мудд, хӀинца вай юьйцуш йолуш йолу цхьа мудд. ХӀара кху вай дагардеш дерш далилаш ду. ТӀаккха цхьацца волу стаг хуьлу, ахьа, ша лахь дохор дац ша аьлла, шена и мархи бутт безарна а, ша къаваллалц мархи бутт кхаьбна а хилча, шена и марха дезарна, ша хӀун дийр ду техьа бохуша, иштта лахь кхобур ду-кх ша бохуш, чӀагӀвелла хуьлу цхьацца волу воккха стаг а, йоккха зуда а. Оцунна дагардеш ду вай яра къамел, хӀунда аьлча шариӀато хьоьга ле ца боху. Ибн Ӏаббасо иза аьлча, Абу ХӀурайрато иза аьлча, Дела реза хуьлда царна, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьаб хилла Анас бохуш. Цо, и Анас бин Малик, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина а хилла цунна дуьнен чохь дуккха а, цунна хан яхъярца, иштта 100 шарал сов ваьлла, воккха стаг хилла иза. Цундела цо динарг хьадуьйцу кхара. «ولما ضعف أنس رضي الله عنه», и Анас воккха а хилла гӀелвеллачу хенахь, «عن الصوم», оцу марха кхабарх иза гӀелвеллачу хенахь, «عاما قبل وفاته», дӀакхалхале цхьа шо хьалха, «أفطر», марха ца кхебира цо, даста а даьстира цо, «وأطعم», ша ца кхаьбначу хӀора мархенна вай дуьйцуш долуш долу и каппарат, и цхьацца мудд олу-кх цунаха, и кӀа дӀа а делира цо, кӀа далахь а, шайна юкъахь а лелаш долуш долу кхача дӀа а белира цо. «وإذا لم يقدر الشخص على الصوم», нагахь санна и цхьа дегӀ ницкъ ца кхочуш далахь марха кхаба, «لمرض», цхьана цамгарна, «يخاف زيادته», и марха ша кхаьбча, и лазар совдер долуш, и лазар совдалан кхерам болуш. «ولكنه يرجو برءه». Бакъду, тӀаккха излечимый лазар ду иза, оьрсийн маттахь аьлча, вай маттахь дарба хиларе сатуьйсуш долу лазар ду иза, амма хьо кхаба волавелча, марха кхаба волавелча, оцу лазарна хьо кӀелвуьсур волуш, лазар совдер долуш хьал оцу стагехь далахь, «لم يجب عليه الصوم», марха кхабар тӀехь дац цунна. «فإذا برئ», оцу лазарах ша паргӀатваьлча, «وجب عليه القضاء», доькъуш кхаба деза цо аьлла. Оцо каппарат дала ца деза, доькъуш кхаба деза аьлла. «لقوله عز وجل», хӀунда аьлча хьадеана Делан дош ду, веза а, сийлахь хилий АллахӀ Дела, «بسم الله الرحمن الرحيم، فمن كان منكم مريضا», мила валахь шух хилларг цомгуш, «أو على سفر», я некъ тӀехь, «فعدة من أيام أخر», кхечу деношха доькъуш марханаш кхобур ду цо аьлла. «وإذا أصبح صائما», масала, Ӏуьйренга вели марха долуш, «وهو صحيح», дӀавижучу хенахь могуш вара, тӀаккха Ӏуьйренга а вели могуш волуш. «ثم مرض», цул тӀаьхьа дийнахь цомгуш хили. Марха дохо мега техь цо, ца мега техь, дохийча къа хуьлу техь цунна, ца хуьлу техь цунна аьлчи, جاز له الفطر, дохийча къа дац хьуна цунна, даста мегар ду хьуна цунна, لأنه أبيح له الفطر, цунна магийна хьуна и даста للضرورة, цатаралла хьагучуяьлла дера. И цатаралла хӀун яра боху? Иза лазар дара боху. Оцу лазаро оцу стагана тӀехьа кхерам бахьаш. ХӀунда аьлча Дала хӀаллакьхиларна чу ма кхийса шайн догӀмаш аьлла тохара вай далийна хилла долу аят хьадоху, шолгӀа долу аят доху: بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تقتلوا أنفسكم, шайн догӀмаш ма дайа аш, إن الله كان بكم رحيما. Боккъал АллахӀ Дела шуьца къинхетаме хила хьуна аьлла. ХӀинца вай вахьа багарбинарш и бехкамаш бара. Важиб хьанна тӀехь ду дийци вай, хӀинца и ша марха мегаш хилар, тӀаккха бехкамаш дийца дохку вай. Иза хӀун ду? Бусулба хилари, ворхӀара ваьлла хилари. ХӀинца иза цунах хьан хӀун къастадира кхо? Масала, берахула марха кхобуш. ВорхӀара далаза долуш долчу беро кхаьбна хилла долуш долу марха, марха хила а хуьлий техь цунна аьлчи, марха цунна хуьлуш дац боху. ВорхӀ шо кхаьчна, ворхӀара даьлла долуш долу беро кхаьбна долуш долу марха, марха а хир ду, мархин мел хир бу. Оцу берана а хир бу, цунна дена а, нанна а хир бу. ХӀунда аьлчи пхийттара далаза долуш долчу беранна дика дерг дӀаяздо боху, цунна тептарш хьа ца диллина бохуш долу маьӀна, вон тептар хьа ца диллина боху маьӀна ду, дика тептар-м хьадиллина ду. Дика дерг дина кхо аьлла, ворхӀара даьлла долуш долчу беро дина долуш долу дика хӀума дӀа а яздо, цунна дена а, нанна а яздо. Вон хӀума оцу беро дахь пхийттара далаза долуш долу, цунна а ца яздо, я цунна дена а, нанна а ца яздо. Цундела шолгӀа кхо бохуш дерг ворхӀара даьлла хила деза и бер, и марха мегаш хиларна, марха хили кхунна ала, масала. КхозлагӀа, тӀаккха вай йийцина йолуш йолу, дехьа йийцина йолуш йолу, оцу мархан йолуш йолу бехказлонаш яри, оцунах цӀена хила еза, яра зударий хьахалуш долу хӀума ду. ТӀаккха диъазлагӀа, марха лаца йиш йолуш йолу хан хила еза. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Масала, пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, марха лаца аша бутт гича, марха даста аша бутт гича боху маьӀна хӀун ду аьлчи, ШаӀбан беттан 29-гӀа де дӀадаьлла, оцу буьйсанна нагахь санна вайна бутт гохь, вай царна цхьатерра малх буц хьакхетар долуш йолу пачхьалкхашкахь а бутт гохь, тӀаккха лаца деза. Вайна а ца гохь, царна а ца гохь, 30 де кхочуш хилийтина лаца деза. Цундела кху бохуш йолу хан, марха къобалдеш йолу хан бехкам бу бохуш дерг хӀун ду? Цхьаволчо де хьалхий, ши де хьалхий бохуш, и-м новкъа дацарий бохуш, шена ца хууш йолу жахӀлал, я шайна ца хууш дерг дийцар царна, и марха лаьцчи, цунна марха ца хуьлу боху маьӀна ду цунна. Мел чӀогӀа цо лацарах, цо цӀе яккхарах, цо цхьа эзарза Рамазан бутт лоцу ша аларах а марха ца хуьлу цунна. Окху шахӀру Рамадан бутт хьан хили аьлла, кхайкхам дӀабинчул тӀаьхьа бен, цул тӀаьхьа лаьцна долуш долу мархах бен марха хуьлуш дац. Иза ду иза. Ткъа мархан шен арканаш ю, кха рукн кхоъ ю. И хӀун ду? Эггара хьалха марха кхобуш верг ву, марха кхабар нийят ду, кхозлагӀа марха дохош долчу хӀуманах стага сацар ду. ТӀаккха нийят хӀун ду? Нийят иза дегаболх бу аьлла. Нийят дагца дар парз ду, маттаца дар суннат ду аьлла. Оцу нийяте шен бехкамаш хӀун бу? Оцу нийяте буьйса яккхайтар, хӀунда аьлча Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له». Мила валахь а шен оцу марханашка буьйса ца яккхайтинарг, Ӏуьйре хан хилале, цунна марханаш хир дац хьуна аьлла, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадина къамел ду. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа, и буьйса яккхийтар бохучунах лууш берг хӀун барам бу техь аьлла, хаттар кхолладала тарло. Масала, ша маьркӀажа хенахь нийят дича, цул тӀаьхьа яа хӀума яа, хӀума дан мега теша аьлла, иза дагадаа тарло. МаьркӀажа хенахь цо нийят дича, Ӏуьйра ламаза хан хиллалца шен ма-товва яа йиш ю, мала йиш ю. Буьйса яккхийтар бохучунах лууш дерг маьркӀажа хенан тӀера Ӏуьйра ламаза тӀекхаччалца бӀаьрган негӀар тӀетухуш болу барам мукъане а биснехь, Ӏуьйра ламаза хан хиллале, бӀаьрган негӀар тӀетухуш барам юккъехь мукъане а хьо даа ларавинехь, оцу нийяте буьйса яккхийтинарг ву хьо аьлла. ШолгӀа оцу нийят юкъе догӀуш долу бехкамех хӀун ду? Ат-таъйину, айхьа кхобуш долуш долу марха билгалдар, тӀаккха бутт билгалбар, бохург ду хьуна аьлча, масала, Хьуьйла тӀедогӀуш долу шо ма дац, ахь дуьйцуш дерг хӀара шо ду. Цундела олуш ду вай, шен барамехь ният ахь дӀахӀоттийча, ас ният ди, ас марха кхаба кхана, кхана, кханалера дуй ду хaiча, кхана, хӀокху шеран хенахь, хӀокху шеран хенахь, Рамадан беттан, парз марха, Делан дуьхьа, Аллаху акбар, Делан дуьхьа кхаба, Аллаху акбар аьлла. Цундела оцу ниятехьа иштта леррина оцу тӀехь болх бан беза, болх бан беза бохуш дерг дицдан ца деза, тӀаккха хӀора буьйсанна дан деза, маьркӀажа хенан тӀера дуьйна схьа Ӏуьйра ламазан хан тӀекхаччалц ю ният дарна хан, магийна йолуш йолу хан. Ӏуьйра ламазан хан хилале, бӀаьрганегӀар тӀетухужу барамехь мукъане хьо и дан ларавинехь. ТӀаккха цхьацца хеттарш хуьлу ният хьокъехь. إذا نوى وشك, нагахь санна, масала, ният дина, а шек ваьлла. هل كانت نيته قبل الفجر أو بعده؟ Ният Ӏуьйра ламазан хан хилале дира техь ас, я Ӏуьйра ламазан хан хиллачул тӀаьхьа ди техь ас, аьлла шеко ю хьан. فلا يصح صومه, тӀаккха марха мегар дац хьуна, боху цо. لأن الأصل عدم النية, хӀунда аьлча ният ца хилар ду аслу. ولو أصبح شاكا, нагахь санна Ӏуьйренга ваьллахь и шек волуш, في أنه نوى أم لا, даг ца догӀу цунна, шек ву-кх иза, ният дина техь ас сийсара, ца дина техь ас. لم يصح صومه, цуьнан марха а мегар дац хьуна. Амма цо хӀун дийр ду тӀаккха? Яа ма юур яц цо, цу дийнахьа марха долуш санна чекхвер ву и, амма и марха доькъуш кхаба дезар ду цо аьлла. ولو نوى ثم شك, ният динехь цо, цул тӀаьхьа шек ваьллехь. هل طلع الفجر أم لا؟ Цул тӀаьхьа шек вели-кх иза, Ӏуьйра хан хьан хили техь, ца хили техь аьлла. أجزأه, тӀаккха оцо кхачам бийр бу хьуна боху, وصح صومه, цуьнан марха мегар ду хьуна, тӀаккха хӀунда аьлча Ӏуьйре ца хилла бохуш дерг аслу лорур ду аьлла цо. ХӀинца кхо дуьйцуш дерг ма вайна молла кхайкхара ханна, минот а билгал йоцуш, яздина йоцуш йолу меттигаш ма ю кху юьйцуш ерг. Вай ма Ӏуьйра ламазан молла маса даьлча, муьлхачу минотехь кхойкху аьлла билгалдина ду вай. Цундела вай хан ларъян еза, сахьт лардан деза вай тӀаккха. Иштта ер санна йолуш йолу ишкал чу, цакхетам чу ца вожа. ТӀаккха вай мархийн арканаш юкъе догӀуш ду марха дохош долуш долчу хӀуманах саг вухкхетар. Иза хӀун ду? Эггара хьалха الأكل والشرب. Яанний, маланний. ТӀаккха мегар дац боху маьӀна ду цуьнан. ХӀума яа мегар дац, хӀума мала а мегар дац. Цу тӀехь иза чекхдаьлла ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммато а, барт бина а, хьарам ду аьлла, яа а, мала а, марха долуш волчунна тӀехь ла а лууш. Вицвелла еанчунний, вицвелла меллачунний, хи меллехь, чай меллехь бен а дац иза, цхьа цунна марха духур дац аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьокъехь къамел иза хьадалур ду вай. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وكلوا واشربوا, аша яа а я, аша мала а мала. حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل. Аша яа а я, аша мала а мала. Хьакъасталца кӀайн тай Ӏаьржачу тайнаха Ӏуьйренан хенан чохь, цул тӀаьхьа шайн марханаш кхочушде аша, буьйса хан хиллалц, буьйса бохуш дерг, маьркӀажа хан хиллалц боху маьӀна ду цуьнан. Цуьнан маьӀна, и тай къасталц бохуш дерг, хьуьйла малхбале агӀора, цхьа кӀайн тай санна, малх схьакхетар, Ӏуьйра ламаз хан хилар ду цунах лууш дерг. Ӏуьйра ламаз хан хиллалц яа аша боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха цул тӀаьхьа марха кхочушде аша, إلى الليل бохуш дерг, малх чу буззалц марха кхочушде аша. Иза Къуръано хьабохуш ду. فلو بقي طعام بين أسنانه, нагахь санна цуьнан цергашна юкъахь яа хӀума йиснехь, فجرى به ريقه من غير قصد, цунна лаа а ца лууша, цу тӀехула туй леллехь, багара туй, لم يفطر, марха духур дац, достур дац цо. إن عجز عن تمييزه ومضجه, нагахь санна иза гӀорасиза хиллехь, и яа хӀума хьакъасторах а, и аратассарах а. لأنه معذور فيه, цуьнгахь и бехказа волу дела. وغير مقصر, иза ледарло йина а воцу дела. فإن استطاع بعد, боху цо, нагахь санна шен багахь юкъахь, цергашна юкъахь дисина долуш долу даарш, إخراجه, и арадаха цунна ницкъ кхаьчнехь, وتمييزه, и дӀакъасто цунна ницкъ кхаьчнехь, дӀатаса цунна ницкъ кхаьчнехь, لكنه بلعه بعد, цо иза чудиънехь, къастана лаа а лууш, فإنه يفطر, тӀаккха цунна марха духур ду хьуна, марха достур ду цо, достур ду бохуш дерг, марха духур ду цо, марха хир дац цунна, لتقصيره في إخراجه وإلقائه, цо ледарло йина дера иза аратасарехь. ولو صب الماء في حلقه مكرها, цхьаммо вахьа а вижина нуьцкъах легашка кхин доьттинехь, أو أثناء الإغماء أو النوم, я наб кхетта вижина Ӏуьллуш ву хьо, цхьаммо бага чу хи дуьтти, я вохийла вахьа вежна ву хьо, тӀаккха бага чу хи дуьтти, لم يفطر, марха духур дац хьуна боху. ХӀунда аьлча шен лаа а лууш, ша лаа а лууш, бина болх бац цо иза, я шен лаарца а дац цунна иза. وكذا, иштта ду хьуна боху, إذا أكره إكراها ملجئا, цхьаммо нуьцкъара, тӀаккха ша вуьйр ву хьо аьлла, кхера а вина, хӀара юкъам дӀаяа аьлла, цо цунна ницкъ бинехь, حتى أكل أو شرب, тӀаккха цунна марха духур дац хьуна, فلا يفطر, духур дац хьуна цунна марха, لفقدان الاختيار, шен лаамехь болх цигахь ца хилла дера, лаам хилар цигахь доцу дера. وإن أكل الصائم أو شرب ناسيا, марха долуш волчо яа меанехь, тӀаккха я меллехь, я хи мелла, я цхьа иштта цхьа мелла-кх цо, муьлхха а долуш долу цхьа малар, чай хийла иза, кофе хийла, бен а дац иза, тӀета хӀума ю-кх цунах лууш дерг. Вицвелла, цо и болх бинехь, я йиънехь, я меллехь цо вицвелла, لم يفطر, марха духур дац хьуна, цунна достур дац цо. ولا يبطل صومه, цунна марха а духур дац хьуна аьлла. Кхузахь догӀуш пайхамар дош ду, عليه الصلاة والسلام. Абу ХӀурайратах дийцина: من نسي وهو صائم, мила валахь вицвелларг, ша марха долуш волуш, فأكل أو شرب, я цо еанехь, я меллехь, فليتم صومه, шен марха дӀакхобийла, кхочушдойла цо, فإنما أطعمه الله وسقاه, баккъал АллахӀ Дала яийна цунна, виц а вина, мала а йина цунна аьлла. Кхечу риваятехь догӀу хьуна, тӀаккха хӀинца вай дийцина долуш долу риваят, иза Бухари риваят дара, кхечанхьа Тирмизи риваятехь догӀу хьуна, Даракъутничунна а: من أكل ناسيا أو شرب ناسيا, мила валахь ша йиънарг вицвелла, я мелларг вицвелла, فلا يفطر, марха духур дац цунна, достур дац цо иза. Шен марха кхочушдойла цо боху маьӀна ду цунна, فإنما هو رزق رزقه الله تعالى, баккъал иза рицкъ ду хьуна Дала цунна, цу дийнахь цунна кийра даха кхел а йина, дохийтина хила долуш долу рицкъ ду хьуна иза боху. ولا قضاء, доькхуш а кхобур дац цо иза, ولا كفارة على الناس, доькхуш дар дац хьуна, каппарат дац хьуна вицвеллачунна тӀехь. ХӀунда аьлча цигахь а деана пайхамар дош, عليه الصلاة والسلام: من أفطر في شهر رمضان, мила валахь ша йиънарг шахӀру Рамадан баттахь чохь, ناسيا, вицвелла, فلا قضاء, доькхуш а кхобур дац цо, ولا كفارة, каппарат хир дац цунна аьлла. وإذا أكل الصائم أو شرب, мила валахь йиънарг, марха долуш верг, я мелларг, وهو جاهل, хууш ваций, بتحريم ذلك, и хьарам дуйла. وكان قريب عهد بالإسلام, дукха яц цо ийман диллина. أو نشأ ببادية بعيدة, я иштта эрна арахь Ӏаш ву иза. Цхьа аренашкахь хьол, бедуинаш хилла-кх аренашкахь, иштта цхьанхьа я кашарехь Ӏаш ву иза, цхьа а динах хӀума хууш вац иза, цигахь хьарам дуйла ца хууш, йиъна цо марха лаьцначул тӀаьхьа. بحيث يخفى عليه كون هذا مفطرا فلا يفطر. Цо бохург муха ду аьлча, цунна и хабар дӀакхаьчна дац-кх, къайладаьлла ду цунна тӀехь иза. Цо марха духор дац боху маьӀна ду цунна. Иза ийман диллина дукха яц цунна, я цхьана эрна арахь Ӏаш ву иза, и дӀакхаьчна дац-кх цунна, марха духора бехкамаш хӀара, хӀара а боху аьлла, цунна дӀакхаьчна дацахь, цунна марха духур дац. ХӀунда аьлча къелоцур вац иза. Вицвелла волчунах тера ву иза аьлла. ولو أكل وهو يظن أن الفجر لم يطلع وكان قد طلع. Мила валахь йиънарг, ша моьттуш волуша, Ӏуьйре ца хилла аьлла хеташ ву иза, са ца хилла аьлла хеташ. Амма са хилла хилла-кх. أو يظن أن الشمس قد غربت. Я малх дӀабуьзна моьтти цунна, марха долуш ву иза, малх дӀабуьзна моьтти цунна. ТӀаккха сихвелла вахана даьсти цо, ولم تكن غربت, дӀабуьзна ца хилла иза. أفطر, марха доьхна хьуна цунна, ولزمه القضاء, тӀаккха доькхуш кхабар тӀе а догӀу хьуна цунна, لأنه, иза مفرط, ледарло йина волу дера. ТӀаккха وأمر عمر رضي الله عنه بأن يصوم يوما مكانه. Иштта меттиг хила а хилла, Ӏумаре хаьттинчу хенахьа, Ӏумар ибн ал-Хаттабо жоп деллера хьуна, Дела реза хила цунна, цунна меттана кхин марха доькхуш кхабалахь аьлла. ТӀаккха лардан дезаш дерг хӀун ду марха ца дохийта? وصول عين إلى الجوف من منفذ مفتوح. Цхьа дегӀ кхачар, хьан йиллина йолчу, тӀаккха меттиге оцу дегӀехь. Бохург ду аьлча, бага хийла иза, мара хийла иза, лерг хийла иза, я стага ламазан вахча, иштта цунна дегӀехь йолуш йолу, тӀаккха дегӀера цатам дӀакъаьсташ болуш йолу меттиг хийла иза. Хьан йиллина йолуш йолу меттиг, шайга иза ю, цо чулоцуш ю. Цигахула цхьа дегӀ чу долахь, дегӀ бохуш цунах лууш дерг, цу чу, тӀаккха бӀаьрго хьалоцуш йолу хӀума йоьду аьлла. БӀаьрго хьалоцуш йолу хӀума цу чу йоьду аьлла. КӀезиг бен буьртиг иза бацахь а, и санна йолуш йолу хӀума. Чу кхачахь, марха духур ду аьлла. И даар-малар а цу юкъе доьду, дахам кху юкъе доьду, делахь а ша хьакъастийна ду, даар-малар а бохуш долчунах саг юхахета везийла хаийтуш. ТӀаккха кхузахь дуккха а хаттарш хуьлу. Маха тоьхча, внутривенный тоьхча, внутримышечный тоьхча, капельница хӀоттийча, кхин хилча, муха ду техьа бохуш а дуккха а хеттарш хуьлу кхуза хьадогӀуш. Кхузахь долуш долу жоп муха ду? ДегӀ окху мер чухула хӀума чу йолахь, окху мер чу, о метте, тӀаккха ахьа мер чу хи оьзча кхуза хьалакхочу-кх, масала. И кхуза хьалакхачар цу тӀера хьадаьккхина маьӀна ду. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам, аша ламаз оьцучу хенахь, аша бага чу а, мер чу а хи кхорзучу хенахьа, кхачам болуш бага чу а, мер чу а хи кхарзалаш, мер чу кхузза хьалаозалаш хи, нагахь санна хьо марха долуш вацахь. Марха долуш валахь, ма озалахь боху маьӀна ду цунна. И ма озалахь бохуш дерг хаа а хууш, ца хууш оьзна а доцуш ахь, аьлла, хи хьала а оьзна, кхузза хи хьан чу еккхахь, Ӏай хӀун леладо а хууш, цигахь марха духур ду хьуна аьлла. Цунах терра, масала, мер чу тухуш йолу молха, кхуза мер чу хьалакхочуш яцахь мегар ю, мер чу окху метте хьалакхаьччи, окху метте хье болуш йолуш метте хьалакхаьччи, шен дазо ду-кх окху мер, окху хьуна хьагуш долуш долу окху дазонал тӀехдаьлла, оцу дазон чоьхьа яьлчи, тӀаккха дегӀа чоьхьа ялар лору иза, тӀаккха марха духур ду хьуна аьлла. Оцунах терра лерг чу ахь молха тоьхчи а, марха духур ду хьуна аьлла. БӀаьрг чу ахь молха тоьхчи, марха духур дац хьуна аьлла, цунна чам хьуна легашкахь карабахь а, хӀунда аьлча, тӀаккха цунаха оьрсийн маттахьа поры олу, хьан дегӀа, тӀаккха хӀума чу узуш йолчу хӀумано хьа а оьзна чу кхачийна чам бу иза боху, ша хьайиллина отверстие яц иза боху, оьрсийн маттахь аьлча бӀаьрг хьайиллина меттиг яц иза боху. Цигахула оцу дегӀо чу кхачош бу и чам, тӀаккха хьайиллина хорш чухула чу кхочуш чам бац иза аьлла цара. Чоь олу-кх цара, оцу чоьнна чухула чу боьдуш бац иза аьлла. Цундела внутримышечный маха тохахь, марха духуш дац. Внутривенный маха тохахь, марха духуш дац. ТӀаккха внутривенный бен а дац и, капельница ялахь, кхин ерг ялахь, марха духуш дац. Марха духуш дац. Хьайн ма-тов дарба дайш йолуш ву хьо. ТӀаккха бакъду цхьа хӀума. Питательный капельницаш хӀоттаяр марха дохош дац аьлла, амма нежелательно олу оьрсийн маттахь, карахӀат ду аьлла, тӀаккха марха дохош дац аьлла. Масала, воьдуш лаьттачахь бага чуьрк эккха, я бага моз эккха, тӀаккха хьан керахь хӀума а доцуш, я арахь дӀавоьдучохь яккхий ченаш евлла, бага чу цхьа хӀума йоьду, я бода хьакхош йолуш йолу зудчо иштта цига хьалагӀаьттина болуш болу и оцу демкӀур ар ду-кх вай, я иза кийра боьду, оцо марха ца дохадо хьуна аьлла. ХӀунда аьлча цигахь оцу санна долуш долчу хӀуманах ларвала хала долун дера. ТӀаккха марха дохош долу хӀуманех ду, хьо цунах ларвала а везаш, القيء المتعمد والنخامة. Хьуна лаа а лууш хьо Ӏеттавар ду хьуна юха окху хьечуьрий, кийрара хьалий бага чу хьайогӀуш йолуш йолу шат ю хьуна аьлла. Ӏеттавар хьокъехь пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من استقاء فعليه القضاء». Мила валахь Ӏеттавар лехнарг, цунна тӀехь марха доьхуш кхабар ду хьуна, цунна марха доьхна хьуна аьлла. Ӏеттавар лехнарг бохуш, я бага пӀелг Ӏуьттина, я Ӏеттавар тӀедахьаш хьуна хаьа, и санна долу хьал хьуна хьагича, я оцу хӀуманех хьо хьаьжча, хьо Ӏеттавар вуйла. И Ӏеттавар лаха а лехна, эццехь Ӏеттийнарг, цунна марха доху хьуна, цо доьхуш кхаба деза хьуна и марха. ومن زرعه القيء, тӀаккха шен лаамехь хӀума а доцуша, Ӏеттор хьадеанарг. فلا قضاء عليه, цунна марха а ца доьгӀна хьуна, тӀаккха цо доьхуш кхаба а ца деза хьуна аьлла. Шат хьокъехьа догӀу. Шат бохуш ерг иза окху хьечуьра охьа чу юзуш йолу шат ю, бага чу хьайогӀуш, я кийра дӀайоьдуш, я кийрара хьалайогӀуш ю бага. Оцунах шат олу. Багара туй ца дуьйцу вай. Окху багара ара хьадуьйлуш долуш долу туй, и багахь гулделла кийра дахарха марха духуш дац. Нагахь санна хьан доьлах цӀий даьллехь, и цӀий, оцу цӀийно хьан туй хийцинехь, хьуна хаьа хьайн цӀий даьллий хаьа хьуна, цо туй хийций хаьа хьуна. ЦӀий даьллийла а хууш, багахь масала чам хаа беллехь хьуна. И туй дӀа а ца кхуссуш, ахь кийра дахийтахь, марха духу хьуна аьлла. ТӀаккха цул арахьа, масала, туй ду, и туй бага чуьра хьан ара а даийтина, тӀаккха шен балдаш доллучу, цул тӀаьхьа матта царна и туй кийра даьхьнехь цо. Иза цхьа бераш волаелаш лелош хӀума ду иза, баккхийчара лелош хӀума дац иза. ТӀаккха а марха духу аьлла. Бакъду, цул арахьа, окху багахь лелаш долу туй, балдаш тӀехула леларах, доьлаш тӀехула леларах, мел дукха бага чохьа и туй гулдаларах а, иза кийра дахарах марха духуш дац. Шат бохуш дерг цунах яц. Шатта, оцунах иза хьечуьра вахьа йогӀуш, кийрара хьалайогӀуш йолуш йолу, тӀаккха слизистый цхьа шат ю-кх иза. Цо марха дохадо, маца дохадо цо марха? Нагахь санна, окху полость рта олу вай. Бага хьалагӀаттийчи хьа, хо бохуш долу ши хьарф дуй, хьадоккхуш йолу меттиг. Хо, хьа. Хьуьйла хьан мотт дӀаоттало-кх ха олучу хенахь. И дазо ду иза. Оцу дазончу, окху бага дазончу шат чоьхьа ели-кх, тӀаккха ахь дӀа а ца тосуш, иза ахь кийра яхийтахь, марха духур ду хьуна аьлла. Масала, шат хьалаеа, кхуза легашкахь шат лаьтташ ю хьуна, вай дуьйцуш долуш оцу бага дазон чоьхьа ца яьлла. Юха ахь къурд би, оцо марха ца дохадо. Хьечуьра шат вахьа еа-кх, масала, циггахь лаьтташ ю иза. Окху бага дазон чу чоьхьа ца яьлла и шат. Ахь къурд би-кх, марха духуш дац. Окху бага дазон чу чоьхьа яьлла йолу шаттан къурд бина ахь чу йохийти, тӀаккха духуш ду и марха. И бага дазо, оцун дазо муха ду аьлчи, юха а олу вай. Вай хьа олучу хенахьий, хо олучу хенахьий, хьан мотт дӀаотталуш йолуш йолу меттиг ярий, и ду-кх и дазо. И ду-кх и дазо. Хьан стигалах мотт дӀаотталуш йолу меттиг ярий, и ду-кх иза. Хьуьн легашкахьа шат лаьтта, дазон чоьхьа ца яьлла. И шатта ахьа хьаеккхи-кх ахь, хьокху аьлла, ахьа хьа а яьккхина, юха ахь къурд бахь марха духур ду. ДӀатаса еза иза аьлла. Масала, ахь къурд бичи, окху бага хьаеана йоцуш, окху дазон чу хьаеана йоцуш йолу, тӀаккха шаттан ахь къурд би-кх, тӀаккха марха ца духу аьлла. Хьечуьра вахьа яьлла хийла иза, кийрара хьалаеана хийла иза. ДиъазлогӀа марха духош долу хӀума, тӀаккха марха долуш волу сага лийчар тӀедахьаш долуш долчу хӀуманах ларвала везаш ву, тӀаккха лийчар тӀедахьаш долуш долу хӀуманаха иза лар ца лохь, цунна марха духур ду аьлла. ТӀаккха иза къамел вайна кхеташ ду, вай кхин шор ца до. ТӀаккха цул арахьа, масала, Ӏуьйра ламаз лийча везаш волуш сага Ӏуьйра ламаз хен чу веа-кх иза. ТӀаккха цунна марха духуш дац, амма лийчарехь сихо ян еза цо аьлла. Амма Ӏуьйра хан хиллачул тӀаьхьа лийчар тӀедеа-кх цунна, тӀаккха цунна марха духуш ду аьлла. Цигахь тӀаккха шен билгал дина каппарат кхин болх бу, цунах ца кхеташ хӀума далахь, вай яздина хаттар хьадечи, вай къеганна жоп дӀалур ду. Бат чохьа зудареха хьакхалуш хӀума ду яра, вай тохара ма-аллара, шайн ламаз духуш йолу хен чохьий, доьзалхо дуьнен чу ваьлла йолуш йолу хен чохьий, ламаз дан йиш йоцуш йолу хенаш ю, и хьал цаьргахь далахь а, церан а марха хир дац. Вай марха кхабар, мархан суннаташ дагардийр ду, иза марха дастарехь сихо яр. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, нах диканехь дӀабовр ма бац, марха дастарехь сихо цара мел йо. Бохург ду аьлча, хан хили-кх, Аллаху акбар аьлла, дуьххьара молла кхайкхинчул тӀаьхьа, хьайн ма-тов марха даста, сихо яр суннат ду хьуна. Цхьа Ӏаржъяллалц собар до ас бохуш вахьа хиъна, хьо хьежар, иза жуьгтий а, эрмалой а, церан Ӏадатех ду аьлла иза. Кха вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вайга хьааьлларг, дуьххьара Аллаху акбар аьлла, молла кхойкхуш, хан ма хиллинехь марха дастар сихо е суннат ду хьуна, сихо яр. ТӀаккха тӀе дечу хурман тӀехь, тӀе децахь вуьшта хурман тӀехь марха дастар суннат ду хьуна, хурма яцахь, хи царна марха дастар суннат ду хьуна, цу хьокъехь хьадеана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамел ду. Марха достучу хенахь доӀа дар суннат ду хьуна, цигахь ахь диначу доӀана Дела жоп луш ву хьуна аьлла. И доӀа духатухуш вац Дела аьлла. ТӀаккха бусалба нах чу а кхайкхина, цаьрга марха дастайтар суннат ду хьуна, цара кхаьбна долуш долчу мархийн ял хир ю хьуна аьлла, цунна хуьлуш эшам боцуш, хьуна кхин цхьа ял хир ю хьуна аьлла, тӀаккха 70 пайхамар вузинчу санна ял хир ю хьуна аьлла. Цу хьокъехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадийцина долуш долу хьадисаш ду. ТӀаккха оькъе яр суннат ду хьуна аьлла, оькъе ярехь а беркат ду шуна аьлла, пайхамар дош ду, Ӏалайхиссалату вассалам, оькъина ца гӀоттуш, ахь хьо, масала, оькъина хӀума ца кхоллу ас, оькъина ца гӀотту со бохуша, хьуна и дика ду моьттуш хьо лелахь, и дика дац хьуна, оькъина гӀаттар дика ду хьуна, суннат ду хьуна, цигахь хи тӀадам ма ла аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оькъина гӀаттарехь суннат ду хьуна аьлла, и оькъе яр тӀаьхьататтар суннат ду хьуна, мелла Ӏуьйра ламаз хан хилла я, тӀаккха мелла дӀа герга таӀош. Окху бутт чохь а дуккха а дика хила йолуш йолу Ӏамалш яр, Къуръан дешар, Дела хьахавар, сагӀина хӀума ялар, мелла оцу белхаш тӀехь соввалар суннат ду хьуна, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, окху бутт чохь а дуккха а белхаш, дика белхаш сов бохуш хилла цо, хӀора мархин бутт чохь а шена хууш долуш долу Къуръан Жабраил-малайкана гуча а доккхуш, юха дӀадоьшуш хилла-кх цо. Цундела Къуръанаца алсам Ӏамал яр суннат ду хьуна аьлла. ТӀаккха карахӀат долуш долу хӀуманаш хӀун ду? КарахӀат долчарна юкъахь ду хьуна, тӀаккха цӀий даккхийтар окху бутт чохь. ЦӀий даккхийтар окху бутт чохь аьлча марха долчу хенахь. Марха доцучу хенахь ма карахӀат дац хьуна иза. Марха долучу хенахь карахӀат ду хьуна цӀий даккхийтар а. Юха карахӀат ду хьуна даста а ца достуш ши де тӀекӀал хотта а хӀоьттина марха кхабар. ТӀаккха каппарат дуьйцучу меттехь дагардеш дерг вай тохара элира, хӀинца хьан гуладина дӀаолу вай, воккхачу стаго я цомгуш волчу стаго шен лазарех дарба хиларе са ца туьйсуш волчунна тӀехь марха а дац, цо каппарат лур ду аьлла. ТӀаккха марха дастар бехказло йолуш меттехь, кхуза хьахайо-кх вай, зуда ю, масала, доьзалхочунах зуда ю, я бер дакхош йолуш йолу зуда ю. Доьзалхочунах йолуш йолу зудчунна а марха даста пурба ду хьуна, бер дакхош йолуш йолу зудчунна а марха даста, марха ца кхаба бакъо ю хьуна, марха даста бакъо ю хьуна, доькъуш кхаба деза цаьршимма марха. Ткъа цигахь цхьацца къастам бу беана. И хӀун къастам бу? Нагахь санна, оцу доьзалхочунах йолуш йолу оцу зудчо, я бер дакхош йолуш йолчу зудчо марха даьстинехь, шайшина дегӀ бахьана долуш, шайшина дегӀ бахьана долуш, доькъуш кхаьбчахьана ели и шиъ. Нагахь санна, доьзалхо, кийрара доьзалхо бахьана долуш, я вакхош волуш волу и доьзалхо, цунна зе хилар бахьана долуш, ша-м дика яра иза, масала. Делахь оцу доьзалхочунна тӀехь кхераелла даьсти-кх цо, тӀаккха доькъуш кхаба а деза цо, каппарат дала а деза цо аьлла. Иштта хийцалуш ду цигахь долуш долу хьал. Нагахь санна, марха доькъуш кхаба дезаш стаг ву-кх, цо важа мархин бутт тӀебалой доькъуш ца кхеби цо. ТӀаккха и марха кхин цунна гира дӀадолуш дац, иза юха а доькъуш кхабар тӀаьхьа а дуьсу цунна, бакъду, важа шахӀру Рамазан бутт тӀебалой, цо и доькъуш ца кхабар бахьана долуша, тӀаккха кхин а каппарат тӀе кхета цунна. Юха шарахь цо ца кхобахь, кхин а шозза тӀе кхета цунна, кхин а шозза тӀе кхета цунна. ХӀора шарахь умножить на два бохуш, дӀадоьду цунна, цо доькъуш мел ца кхобуш долуш долу марханаш тӀера. Юха а доькъуш кхаба а деза цо иза. Новкъахочунна а Дала пурба делла марха даста. И некъ муха хила беза? И некъ хьанал хила а беза. И некъ 81 километр, эггара кӀезга 81 километр тӀера хьала лакхахь кхидӀа хила а беза. ТӀаккха иштта новкъахо хила веза иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе а веана, хеттира цхьана асхьабо, иза ша новкъа волуш ву, ша мархина хӀун дан мегар дара ша аьлла, аьлча оцу меттехь пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن شئت فصم وإن شئت فأفطر». Хьайна лаахь кхаба, хьайна лаахь даста, элира. ТӀаккха Къуръан чохь догӀу: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأن تصوموا خير لكم». Аша кхабар ма дика ду шуна. Аша марха кхабар дикагӀа ду шуна, боху Дала. Аша кхабар дикагӀа ду шуна. ТӀаккха кхабар дикагӀа ду бохучун маьӀнаха, кхузахь пурба делла хьайна лаьа даста бохуш долу маьӀнаха, иза муха дуста деза техьа аьлчи, масала, хьо марха лаьцчи оцу некъо хьо кхин кӀелвуьтуш хӀума а дац, хьоьга кхабалуш ду-кх иза, хьуна кхабар дезох ду хьуна боху маьӀна ду цуьнан. Нагахь санна оцу некъо хьо кӀел а витина оцу некъа тӀехьа, хьуна цхьаъ хила кхерам болуш болх балахь, тӀаккха хьуна дастар дезох ду хьуна боху маьӀна ду цуьнан. Нагахь санна хьо новкъахо валахь, хьо новкъахо валахь, оцу некъа тӀехь дӀавоьдуш ву-кх хьо, марха долуш ву хьо. Масала, марха долуш ву хьо. ТӀаккха дӀакхечи хьо, марха долуш волуш. Даста мегий техьа суна аьлчи, даста ца мега хьуна элира. Я цӀа кхечи хьо, марха долуш волуш. Даста мегий техьа суна аьлчи, даста ца мега аьлла. وإذا صام المسافر, нагахь санна новкъахочо марха кхаьбнехь, ثم أراد أن يفطر, нагахь санна цунна лаа а лиънехьа, даста цунна лиънехьа, فله ذلك, шена лаьа даста мегар ду цо аьлла, бехказло йолун дера. ТӀаккха кхузахь даста ца мега бохуш дерг ду, хьо дӀакхачар бахьана долуш, я цӀа кхачар бахьана долуш ду иза. Амма хьо новкъахь волчу заман чохь марха лецна ахь, оцу заман чохь даста мегий техьа ас, хӀинца делахь хӀинца ца достахь аьлла, хьал тӀедеа хьуна, даста мегий техьа, лацам лаьцнера ас аьлчи, даста мега хьуна аьлла, хӀунда аьлчи цигахь хьуна Дала делла пурба ду, даста мегар ду хьуна аьлла, Дала Къуръан чохь билгал дина, амма и ахь даьстина долуш долу марханаш кхечу деношка доькъуш кхаба деза аьлла. Иштта болх бу, веза хила волчу Дала марханаш кхаба а, даста а Дала могушалла лойла вайна, веза хила волчу Дала ийман лойла вайна, тавфикъ лойла вайна, яра мархий бутт лара а, веза хила волчу Дала Ша реза волчу агӀор яра кхаба а, даста а, тӀаккха кху чохь Ӏамал ян а Дала ницкъ лойла-кх вайна, Дала тавфикъ лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.